Mam przyjemność reprezentować komitet organizacyjny, który przygotowuje duży projekt do realizacji w 2017 roku, czyli 22. Światowe Forum Mediów Polonijnych, które będzie realizowane w przestrzeni dwóch województw małopolskiego i województwa świętokrzyskiego, połączonego właśnie z Międzynarodowym Kongresem Zdrowie, Rehabilitacja, Ekonomia Społeczna. A projektem wyprzedzającym zawsze, bo od ponad 20 lat przygotowujemy Światowe Fora Mediów Polonijnych, jest właśnie Ogólnopolski Sejmik Mediów Lokalnych i Samorządów. Zastanawialiśmy się, gdzie ten 20. jubileuszowy sejmik zorganizować i powiem tak, że to nieprzypadkowo jest wybrany Dobrzeń Wielki, gmina, z którą szczególnie za pośrednictwem pana dyrektora Gerarda Kasprzaka współpracujemy od wielu lat. Zresztą gmina była wielokrotnie patronem, organizatorem różnych wielkich projektów realizowanych również w przestrzeni międzynarodowej. Sytuacja, w jakiej i gmina Dobrzeń Wielki, i kilka innych gmin się znalazło, był jakby powodem tego, że komitet organizacyjny zdecydował się na to, żeby 20. jubileuszowy Ogólnopolski Sejmik Mediów i Samorządów, mający tradycję począwszy od roku 1990, właśnie w tej gminie na terenie powiatu opolskiego zorganizować, bo w trakcie sejmiku tematyka będzie związana z kreacją innowacyjności, budową jakby nowej przestrzeni intelektualnej w zakresie wdrażania partnerstwa publiczno-prywatnego, budowania przestrzeni rozwojowej dla samorządów terytorialnych w tych niełatwych aktualnie czasach rozwojowych i w perspektywie pewnego kryzysu, jaki od dłuższego czasu mamy, jeżeli chodzi o budowanie przestrzeni rozwojowej przy wykorzystaniu środków europejskich, przy rosnącym poziomie zadłużenia samorządów terytorialnych. To będą te tematy, które chcielibyśmy w bazie merytorycznej sejmiku poruszyć. Ale tematem wiodącym będzie debata obywatelska właśnie poświęcona sytuacji, w której się gmina Dobrzeń Wielki znalazła i gminy tutaj sąsiednie, ze względu na sytuację, która nie jest wyjątkową w skali, jest sytuacją wyjątkową w skali kraju i warto właśnie dać przykład tutaj w trakcie tej debaty i pokazać, w jaki sposób tego typu problemy powinny być w środowiskach lokalnych w różnych częściach kraju rozwiązywane. Czy można podejmować decyzje jakby za mieszkańców gminy, którzy są przeciwni tej decyzji, ale o tym najlepiej powie pan wójt, który jest również, czyli tak jak i pan starosta, współorganizatorem 20. Ogólnopolskiego Sejmiku Mediów i Samorządów Lokalnych. Chciałbym też powiedzieć, że przy biurze organizacyjnym 20. Ogólnopolskiego Sejmiku Mediów i Samorządów jest akredytowanych już 182 dziennikarzy z 31 krajów świata i cały czas liczba akredytacji do nas spływa. My mamy w sumie kontakt z prawie ponad 1000-osobową grupą dziennikarzy pracujących w ponad 50 krajach świata. To jest to olbrzymia liczba ludzi lubiących, rozumiejących się i wzajemnie współpracujących. Także chciałem powiedzieć, że komunikat merytoryczny, komunikat prasowy oraz deklaracja, którą Państwo dostaliście, projekt oczywiście deklaracji programowej Sejmiku, który jest w trakcie konsultacji, a który został wypracowany przez komitet organizacyjny, zostanie po dzisiejszej konferencji z jej zapisem i fotograficznym, i merytorycznym, i filmowym rozesłany do wszystkich dziennikarzy, bo oni na to oczekują, a w samym sejmiku weźmie grupa 30 dziennikarzy, których zaprosimy specjalnie z całego kraju. Także ja chciałem powiedzieć, że te przygotowania do 20. Ogólnopolskiego Sejmiku zbiegły się z debatą
jakby obywatelską, która toczy się przy udziale społeczności lokalnej, gmin dobrze wielkich, gmin ościennych, również w miarze całego starostwa opolskiego. Debata, której się uważnie przyglądają inne gminy w kraju, które są w podobnej sytuacji. Myślę, że warto tutaj w tą debatę się włączyć, a szczególnie jeżeli chodzi o dziennikarzy, którzy przecież budują opinię publiczną, budują pewne standardy zachowań i myślę, że warto w tej debacie wziąć udział.